Abanto baminto ba Nyamira mbuya more, mbuya more naende. Oyo iga nomogabana oino Walter Onkundi Chanua, nigo achire ase more nokoboko gw'okomosi, ase akobatebia ng'a abanto baminto momosire ase ekero kege ki'obogabana, naende nare tayari kobakorera emeremo. Ere nigo akobatebia ng'a abanto baminto, eraundi eye timwancha mochorerwe, ekiagera ekura yao nero obogima. Ere nigo akobatebia ng'a abanto baminto ba Nyamira, Nyamira nero nabebweke ne chikaunti chinde, naende tayari kobakorera emeremo, nasomete nomong'aini are, naende oyo nere orache gokonya nonya nababaroka ne chintakana, ebirema na emeuko. Naboigo titokweba omong'ina oye Judy Moraa, naye baba mbuya mono ase ogotugeka gavana, na komoa chingaki chinyororo, na gwancha atogambere. Oyio negavana Nchanua. Irane magega nyamira tochandirwe ogokwa, chinyagetari chiaito mariogo taiyo pi, basari ntwanya korora okaga omorero twarimetie, chipara ntobwati nonye devolution etachete.